Чоғархы паза аалдағы олғаннарға ӱгредіг чылы Хонҷых паза Пизі аалдағы школада пасталды. Оларны андар иртен сай автобус тартча, уроктар тоозылза, нандыра ағылча. Пу оңдайнаң пасталғы класстардағы 20 ӱгренҷі ӱгренче. Оларның ӱгретчілері хада чӧрчелер. Ибдең тартыхти ӱгренгенінде ол пу сидіксіністер пар. Пастағы класстарға кічіглеріне сахтирға килісче улуғларын, улуғларының уроктар тоозыл парар, анзының сидіксіністер пілдірче. Ізік-чиистің сидіксіністер пар, пістің столовый чохта ол школада, я. Аннаңар таа пістің буфетное питание пар. Буфетное питание оңдайнаң азыранчалар олғаннар амғы туста. Индіркі Паза аал чӧбі Асхыс аймааның устағ-пастаа Чоғархы Пазада наа школа пӱдірер сурығны 2014 чылдаң сығара кӧдіріп пастааннар. Ӧнетін тӧстелген комиссия мының алнындағы школаның туразы иңзерлерге чит парған, анда олғаннарны ӱгредерге чарабас тіп чарадығ алыбысхан. Пылтыр аны сайабысханнар. Наа школа пӱдіреріне ӱгредіг хазна программазы хоостыра 25 миллион салковай кӧріл парған. Ол олаңай ла школа полбас. Пӱдіріг ӱгретчі туразы проектче апарылча. Учительский тура пістің ин турбас. Пістің мында ӧскен тӧреен ӱгретчібіс чуртапча, Ивандаева Ирина Владимировна. Но пӱӱнгі кӱнде олар чуртапчалар пох Верх Пазада, но постарының чурттарында нимес. Аннаңар ӧріністіг, что ағаа школаның хости тура пӱдірілче. Тоғыстар ирткен айда ла пасталған. Четірчедең пӱдірігҷілер фундамент тӧзирін тоос саларлар. Анаң тураның стенелерін кӧдірерге чапсынарлар. Ол тоғыс газобетоннаң иділер. Пір ай пазынаң кӧзенектер паза ізіктер турғызыл парарға кирек. Ол тусха котельная тимге сығарылар. Тоғыстар тура істінде апарыл сығар. Пӱдіріг тоғыстарының устағҷызы Олег Манжуловның чооғынаң, 1 декабрьға ӱгретчі туразының пӱдірии тоозыл парарға кирек. Сағам тоғыстар кӧрілген график хоостыра апарылча. Пӱдірігҷілер прайзы Чоғархы Пазадаңнар. Чахсы кӱстеніп тоғынчалар. Россияны прай ир парис мында тоғынып. Ӧрінчебіс, конечно, что мында тоғыс пасталысхан ам. Тігі чыл ФАП пӱдіргебіс мында, пу чыл ам школа, пузох чирінзер айланчабыс, ибдех тоғынарға. Пос палаларынға пӱткен пу школа. Школада 20 ӱгренҷі орын кӧріл парған. Анда ікі класс пӧлии полар. Ідӧк спорт залы, столовай, туалет, душ пӱдірілер. Аалдағы олғаннар городтағы осхас оңдайларда ӱгренерлер. Пӱдірігҷілер ізендірчелер. Чоғархы Пазадағы школада оолағас-хызыҷахтарның кӧгліг суулазы Наа чыл пайрамы соонаң истіле тӱзер.